Neasa Bheáid is ainm dú agus má bíonn is fiche díis, tógadh mé in Nídór a gColáiste bhfuil tart hir chonal. Fuair láthair tá méid déanamh staidéar ar na hOllscoile Sóisialta a gColáiste na hOllscoile Corcaigh. Caim a ré gur an rud is fearr faoi bheith gobar le TG4 ná ggóil muid chur galtar agus ar deanga chun cinn gá le. Chuir bia blasa leanúirm go héirí cógadh mhór caim meis na ré agus íonnta muoile am chuirde. Well teas gonne le céthó aici tan amsir an seo an éireann ach ba cead a héasar bhíonn in aon le amháin, mar sin déir amsir TG4 tá álas tucha faoina tíide, faragaí agus gafród fa tháinig daoine na hairneáil difriúil ar nós fermaireacht agus iascraidh. Caim a ré gur an cinnas fearr ná bheadh sé ag dortú bhaisí mar go mbíonn se a gcónaí in éireann.